Nis tá muid go duine beag an ealaíne. Deir daon se caite rinne sibh Priontáil le hórla. Nis, teas se caite bhí se úsáid fearras ranga. Ach ar úsachta sa éonrad a riamh agus tú a gobar i do thiomar ranga hain. Beidir gur úsáid tú do lábha. Nó beidir gur úsáid tú fataí, nó beidir gur úsáid tú pápéir, nó sponsí, nó rud a cínt mar sin. Well, tá muid go duine Priontáil inniu, ach tá muid go úsáid dlúthdhiosca. Nis bhac tú ceanna go se hana. Tá me cinnte go bhaca, ach ní úsáid i muidiad seo rómhinnic níos mó, mai ágúil teicneolaíocht i tíochtan cín. Nis, seachas iad seo a cha sa mus go brúsgur tá muid go iad a chóirsáil. Nis, breanann seo tá cheire phláta am agus tá péint dúirte isteach i chaon pláta. Tá corcra agus bain dearg an seo, tá buí agus gorum, tá tríán seo buí dearg agus corcra agus tá cheire gan seo glas, gorum, dearg agus uráiste. Ceac go leor. Tá muid go nis an péint a chuir na dlúthdhiosca agus an Priontáil éana ar an gart fápéir dumh seo. Tá sa muid sé gáin bain dearg agus corcra ar dús. Cuir tú an dlúthdhiosca isteach sa péint mar sin, agus nún leat go dtíon cart fápéir agus leaganús mar sin agus go cuaramach bain óríiste. Nis, ní gáthó seo bheith foirfin, ní tú gearr go méid circail iontach ad chuúir. Tá dúnán tá neart péint fácaí ar seo duna me cúpla ceann eile mar sin, agus beidir ceann eile mar sin. Ceac go leor, ach méid sin in sin agus duna muid dá cínt eile nuair seo. Tá gá seo ar is tá buí agus gorum, tréile muid sin, isteach leat mar sin. Ceac go leor, núnan seo nuair seo. Is mar sin. Agus má bheascail an dá gáil na chéile, beidir go déanamh tú dahanna difriú mar hampla tá glas in sin, beag an glas. Ceac go leor, trí gá an uair seo, agus tá buí dearg agus corcra am an seo, isteach sa péint. Tá me gáil sop a úsáid. Solid go me síos an péint. Mar tá me gar cro a chuir ar a péint an uair seo. Mar sin, tarann isteach déanamh muid blá an uair seo. Agus tarann isteach an blá mar sin. Nú crotha bin, nú línta is cuma. Agus chuirmid nuas a sin ar an bápéir inis. Go leor, agus i ríist. Nis. Agus amid gur ceann amháin ealaíonna tá cheire gáin sin seo, glas uráiste gorum agus dearg. Isteach sa péint mar sin. Agus i ríist úsáid muid an sop an seo, agus chuirmuid cúpla lína mar seo, ní gá gneann tú cro ceart cúpla lína amach mar sin. Agus chuirmuid seo, ceann an seo, agus ceann eile an seo. Well, bainnig í trí leis sin Somália.